dangsanak seberataan di AG Official 2. Jadi kali ini sanak lah lagi berada di depan pintu masuk ke Musola Ar-Raudhah Sempul Martapura. Nah, jadi untuk kondisi saat ini kurang lebih jam 5 lewat 24 menit. Nah, jadi untuk kondisi di dalam hampir, ya, hampir penuh lah. Nggih, jadi sudah hendak ditutup. Nah, ini kan pintu arah masuk ke Kubah Guru Sekumpul. Jadi sudah mulai padat. Dan untuk jam seginilah nih, untuk masuk ke gang di samping nih, Gang Hijrah kah? Nggih, sudah, apa namanya, sudah penuh. Jadi mungkin parkir betarus lagi ke sana. Nah. Pabila nang memperbuat urang tadi baudu, nang diperbuatnya itu kada mati. Jadi urang baik nang tadi. Nah, sadikit demi sadikit ditutup dan sedikit demi sedikit. Nah, untuk pagar masuk ke dalam sana ditutup. Nah, sedikit demi sedikit. Tadi itu lebar. Jadi ini sama-sama mendengarkan ceramah, kenang-kenangan ceramah daripada Guru Sekumpul. Nah. Jadi harus urang baik. Apalagi dua-duanya baudu. Nah, baudu nanti, baudu sama aja ceramah. ما لم تنفصل الورقة، selama jangan terpisah si kertas itu daripada tempat. Nah, tuh sudah mulai baisi dah nah, di muka sebelah situ. Dia dibawa di atas kayu tadi. Yang menjawab kita bantu ما لم يمس المكتوب. Nah, dan menulisnya Ini jam itu boleh juga pada waktu setengah 6, parak dah setengah 6. Nah, jadi parak ditutup sudah. Menulisnya itu boleh aja kada baudu, cuma jangan tergantung tangan lawan tulisan itu. Itu aja. Tapi itu maknanya menggantung huruf Quran. ولا يمنع الصبي المميز ولو جنبا من حمله. Jadi arah masuk ke dalam satumat lagi ditutup sanak lah. Nah, sedikit lagi. Sekalipun junub dari membawa dan membantunya untuk jenazah. Nah, di urang baik, pabila kada baudu, suruh anak-anak ambil Al-Quran. Pokoknya untuk belajar Islam. Sekarang tadi kada baudu, bagi hasilnya buka, buka. Nah. Nah, tinggal sedikit aja lagi. Nah, tinggal saitu aja lagi. Artinya sudah parak sampai ke muka sini dah. Untuk yang di dalam. Nah, untuk batas safnya sanak lah rajin biasanya di sebelah sini. Ya, untuk batas saf mungkin bubuhan pian nang kawa umpat berjamaah langsung imam di Musola Ar-Raudhah, biasanya batas safnya di sini, tarik ke belakang sebelah sana. Nah, kalau di muka tuh imamnya ada pulang mungkin kena belain. أما غير المميز فيحرم تقديمه. Lamun dalam mumayyiz kada boleh dibiarakan inya manjaga Quran. Ditarik-tariknya nanti. Inya kada paham. وكذا لو لم يكن له غرض. Nah, ini hilang. Demikian jikalau tidak ada baginya seseorang membangun. tujuan belajar ya, sekalipun cicilan, baik pada sekalipun niatnya maambil berkat aja pada miliknya. ومن تيقن الطهارة وشك في الحدث أو تيقن الحدث وشك في Sambil mendengar ceramah kita lah. Nggih. Barang siapa yakin inya itu suci, lalu ragu-ragu pada bahadas, atau yakin bahadas, ragu-ragu pada sucinya, niscaya ia meneruskan atas kayakinan. Sekali yakin, sekali jalan. Bahwa apa nang yakin, atau apa adanya, suci kembali kepada Allah. Nang kedua, masalahnya yakin bahadas, ragu-ragu pada bersuci, ambil asal, yaitu hadas. Iya, ini wal hadas ya. Sudah bamula hibak, tinggal sadikit aja lagi. Nah, ditutup pamannya sadikit demi sadikit. Tinggal sedikit aja lagi pintu masuknya yang terbuka. Nah, untuk yang Hijrah sana kayak masih kawa aja lagi parkir buhan pian masuk ke Gang Hijrah di higa sinilah. Nah, untuk pintu masuknya handak hibak. Nah, tinggal sedikit aja lagi. Nah, habis ini bila sudah hibak di dalam sebelah situ, lanjut lagi baris ke muka sini, di muka sini sampai ke belakang Gang Mahabbah, sampai Gang Madrasah. Nah, cuma habis itu pulang kena tarik lagi ke depan. Nah, sini masuk sampai ke apa, Gang Taufik. Habis itu masuk lagi ke muka lagi sampai ke simpang ampat Galeri. Nah, biasanya habis, kalau datang habis maghrib mungkin kawa paling di intangan simpang ampat Galeri aja, atau intangan situ simpang ampat. Simpang ampat Sekumpul. Nah, paling mungkin beberapa detik aja lagi, inggih, hibak nah. Nah, hibak nih sebelah sini. Nah, sudah hibak di pintu masuk menuju Musola Raudhah. Nah, parak pintu gerbang, parak hibak sudah. Kalau buhan pian nang menonton, nggih, handak ke sini kan, artinya untuk di bagian dalam sudah hibak kaina. Nah, ini dikit lagi nih ditutup nih. Yang masuk saf lah, cuma untuk di muka sana tuh masih kosong pang, di muka WC kan ada tuh WC di situ. Parak motor anu aja, parak motor BPK aja. Di situ tuh biasanya masih kosong pang, cuma dibukanya pas parak maghrib sudah rajin. Nah, kan sudah full. Nah, sudah full. Ditutup sudah. Nah, jadi ditutup sudah. Nah, jam kurang lebih jam 5 lewat 33 menit. Nah, jadi untuk di bagian dalam, nah, sudah hibak sanak ai. Oke, jadi nah, ini batas safnya sudah diandak. Nah, batas safnya sebelah sini lah. Nah, ini batas saf yang bisa ikut lawan imam di Musola Ar-Raudhah. Nah, jadi di sini batas safnya. Kena ditarik sampai ke sana terus, sup, situ. Cuma di sana ada jua pang layar, anu, proyektornya ada sebelah situ. Ada aja kayak itu nah. Di mana-mana ada. Namun di sini, di muka sana tuh, di muka yang tangan BPK tuh nah, di atas situ ada. Nah tuh, sebelah situ ada. Terus tuh di jalan rayanya ada jua. Nah, Jadi mungkin buhan pian nang hanyar datang lah, paling tangan sini kawa di muka jalan sini dah tarus atau sampai ke gang anu sana, gang Mahabbah. Iyalah. Saingat ulun gang Mahabbah pang di belakang sebelah situ. Ulun kada tapi tahu jua soalnya kan lain bubuhan sini nih ulun nih. Lain asli Martapura sanak ai, jauh jua. Nggih, jadi kada tapi tahu apa. Nah. Nah, untuk di dalam lah sudah full. Jadi sudah di sebelah sini pulang nah. Lanjut ke sebelah, ke jalan raya. Jadi sudah full di muka pintu masuk, di muka pintu masuk menuju musala, menuju kubah Guru Sekumpul. Nah, jadi sudah ditutup untuk di bagian dalam. Nah, ini mulai di luar pulang sanak ai. Oke, di bagian luar. Nah, sudah mulai menuju ke Gang Mahabbah. Jadi mun handak nyaman buhan pian langsung masuk ke Gang Mahabbah, ke gang sebelah sana di belakang, di belakang lainnya jauh-jauh, makin jauh ke sana ada haja anu apa namanya nih, layar. Nyaman haja kaitu nah buhan pian yang mendengarkan suara jelas haja jua, gambarnya ada, jadi kada apa kaitu nah, kada masuk ke dalam sebelah sana. Jadi untuk kondisi jalannya sanak ai sudah ya kayak ini pang, sudah lumayan macet dah, masuk ke jalan dah untuk jamaah. Nah, alhamdulillah. Jadi Gang Hijrah masih kawa pang nah parkir. Ya. Kawa haja tuh. Kita jalan dulu ke anu nah, kita jalan dulu lah ke Gang Mahabbah. Nah, mungkin buhan pian nggih selajur balilihat jua ke Gang Mahabbah. Kelutuk, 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 kelutuk. Wah. Mulai jajal tadi sudah nah. Nah, sebelah menyubelah sanak ai sudah. Nah, sudah beempar loko. Ya buhan pian. Masya Allah, antusias luar biasa. Inggih. Masya Allah, berkah-berkah. Nah, jadi sampai sini sudah nih, pahadangan berapa menit ada tutup? Nah, kada sampai 5 menit. Nang 2-3 menit aja sudah sampai ke situ dah. Nah, nyar ka Gang Mahabbah. Kena Gang Mahabbah nih. Nah, ini masih kosong pang lagi untuk Gang Mahabbah. Nah, masih kosong lagi, cuma di sana tuh sudah siap sanak ai proyektor, banyak dah di dalam tuh jua proyektor-proyektor. Buhan pian nang ibaratnya tadi han. Nah, ke Gang Mahabbah. Kawa sebelah sana. Parkir Nusantara, parkir Nusantara. Kada kawa, kada kawa, kada kawa lagi. Siapa, siapa namanya? Nupri, kada kawa lagi lewat, jamaahnya sudah sampai sini, lewat gang bersama aja. Bakal lain dulu. Sudah full. Awas mobil, awas mobil. Awas mobil, awas mobil. Langsung apa, langsung apa? Nah, sudah parak sampai itu nah, ke gang, muka Gang Mahabbah. Bila sampai sudah ke sini, nah kan pas di muka proyektor nih. Ih, di sebelah sana tuh belirit sanak ai proyektor. Jadi Sedikit sebelah sana lah, masih ada berapa, mungkin 50 meter bisa kada sampai gitu. Nah, ada pulang proyektor. Jadi kada betahan bubuhan pian nang menonton, melihat langsung tuh nah. Nah, sampai dah kasih ya. Ini sedikit lah, mobil di belakang. Ih, hati-hati, Mang. Nah, sampai dah ka Gang Mahabbah. Sampai ke Gang Mahabbah. Sampai ke Gang Mahabbah. Nah, imbah ini dimasukakan ai lagi ke dalam Gang Mahabbah. Karena sudah hibak pulang Gang Mahabbah, hanyar lanjut lagi ke sini, ke jalan utama sini. Nah, sampai ke sana pulang kok. Kada tahu sampai ke tingkas mananya kaya itu nah. Cuma ini jam saat ini sanak ai, buhan pian hanyar datang. Nah, tahu aja tuh harusnya tingkas sini dulu. Nah. Ada aja anunya. Antipnya ada di atas. Ada langsung ada yang mengarahkan jalan. Hati-hati dulu. Awas mobil, awas mobil. Sambung Mahabbah, sambung Mahabbah. Yayasan, catatan. Pas banar di muka, di muka, muka Mamang Sakai. Oh, ai lah, liwar hapok nang. Alhamdulillah pas. Awas mobil, awas mobil. Sudah. Nah, jadi untuk Gang Mahabbah jalan tarus sana kaina. Di sampai ke dalam tarus, sampai ke dalam tarus sebelah sana, sampai tuh jauh kan situ nah, berapa ratus meter sampai hibak ke sebelah sana. Bila sudah hibak Gang Mahabbah hanyar lanjut lagi di, hanyar di, nah, di sebelah situ. Nah, tarus ke sana. Jadi ini untuk pintu masuk sebelah sini sudah hibak. Awas mobil, awas mobil. Langsung, langsung, langsung nyebrang, langsung nyebrang, langsung nyebrang, langsung nyebrang, langsung nyebrang, awas. Jadi tarus sampai ke Gang Mahabbah. Nah, sudah mulai dah pembacaan. Yo, langsung Mahabbah, langsung Mahabbah. Awas mobil, awas mobil. Nah, untuk Gang Mahabbah sudah saparu nyata di sana kaina. Inggih. Masuk ke dalam sana saparu ada pang sudah. Sudah banyak. Nah, saparu jalan ada sudah pang hibak tuh. Cuma masih kawa lagi bubuhanmu mungkin nang tabiasa di Gang Mahabbah lah, inggih, masih kawa aja kaitu nah. Lampu sudah banyala dah. Nah, intangan proyektor nang katiga. Iya. Nah, sebelah sana dah. Nah, masih kawa aja lagi sanak ai. Nah, masih gang apa? Habis. Nah, awas mobil aja. Tetap jua. Nah, mantap nah. Jadi masih kawa sanak ai di Gang Mahabbah. Untuk di muka sini kan sudah ditutup nih kena. Cuma bila sudah handak bamagrib nih kena di anu ai, apa namanya, kawa aja kaya itu nah, di higa-higa nih. Nah, di hibak aja tuh di pinggir jalan nih, hibak sampai ke sana tuh kena. Bila sudah parak magrib gitu. Kalinya masih jauh banar lagi sanak ai nah, banyak lagi ngaran panjang kalo anu jalannya nih di Gang Mahabbah. Nah tuh tingkas proyektor nang kadua sudah. Proyektor yang kadua, iya ai, mulai muka ninahan. Kada lawas lagi kan sini kena lanjut ke sebelah sana. Alhamdulillah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Nah, di sana kaya di muka sebelah situ. Nah, buhan pian handak es, nah, handak kupi, handak teh, masya Allah, luar biasa. Wadainya sebelah situ pulang sana. Wadainya aja, banyu handak putih sebelah situ. Nah, banyu putih. Nah, mun masalah nang itu ulun kurang tahu pang lah, inggih, minta rela kada kawa menjawab pertanyaan pian. Inggih, minta rela. Kalau masalah itu sanak lah, inggih, minta rela ulun kada kawa menjawabakan, inggih. Kada tahu jua ulun. Oke, mungkin dari bubuhan pian nang ada nang lebih tahu, inggih, silakan aja menjawab. Nah, untuk Gang Mahabbah sanak ai sudah. Nah, parak dah proyektor pertama. Kada, masih kawa lagi ke sana, ke dalam sebelah sana masih kawa lagi. Nah, untuk informasinya sanak lah, bubuhan pian handak langsung menonton untuk pembacaan Maulid Habsyi di Musala Ar-Raudhah ni, langsung aja pian tonton di channel Ar-Raudhah, Ar-Raudhah TV kah? Seingat ulun itu pang. Inggih. Ar-Raudhah TV sanak lah, inggih. Di Ar-Raudhah TV. Nah, nonton di channel Ar-Raudhah TV bubuhan pian kena untuk pembacaan Maulid Habsyinya. Inggih, mungkin ulun kada ada pantau jua, nah, inggih, silakan aja cek di channel Ar-Raudhah, Ar-Raudhah TV. Seingat ulun itu pang, inggih. Lah, pantau jua pian untuk pembacaannya. Nah, ada ulun nih di muka Gang Mahabbah sanak ai. Di muka Gang Mahabbah, Sekumpul Martapura. Cek aja bubuhan pian lah untuk pembacaannya, entah sudah mulai live-nya atau belum, kurang tahu ulun, inggih. Silakan aja cek langsung di channel YouTube Ar-Raudhah TV. Nah, seingat ulun itu pang. Ulun pun nonton di situ jua. Inggih. Nah, sudah Mahabbah Pendidikan kah? Ah, lain sanak ai, inggih. Mahabbah, Gang Mahabbah muka jalur anu sanak, jalur, ya ai, Mahabbah Pendidikan tambusnya ke Pendidikan tambus. Inggih, ada ini di muka anu sanak, di muka pintu masuk. Nah, di muka pintu masuk, di muka regol aja. Di muka pintu masuk arah ke Musala Ar-Raudhah. sanak lah, bubuhan pian untuk, apa namanya ini, mengikuti pembacaan Maulid Habsyi di Musala Ar-Raudhah Sekumpul Martapura, langsung haja kunjungi di YouTube, apa nama, channel YouTube Ar-Raudhah TV. Nah, saya ingat ulun itulah. Ar-Raudhah TV. Nah, kita sama-sama menonton, mengambil keberkahan daripada haul, daripada maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena mana ini ya kalo, ini bertepatan di bulan Maulid. Nah, kan sekaligus memperingati maulidnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita lanjut ka muka pulang sanak lah, inggih. Ini kan di Gang Mahabbah sudah handak hibak dah, sudah sampai ka muka sana nah. Sudah ke proyektor pertama tuh. Nah, kita bulik ka muka. Memantauakan nih jua teh. Jadi untuk, nah, di dalam. Jadi untuk di muka musala, nah, tadi kan kita di Gang Mahabbah sebelah sana, ini di Handak hibak. Di muka pintu masuk. Banyak. Nah, jadi, nah. Nah, arah dibuka dah untuk arah ke dalam. Cuma kada banyak jua pang sanak ai. Sudah bersih. Tapi ini sedikit aja jua, inggih di sebelah sini kan sampai sini. Hibak. Sanak lah, kita lanjut lagi ka muka. Inggih. Nah. Ada sebelah sini sanak ai, ini menuju gang, nah, samping Kubah Guru Sekumpul. Gang Taufik menuju Kubah Guru Sekumpul. Dan sebelah situ. Nah, wadainya, Paman. Nah, ya, nah, terima kasih. Alhamdulillah. Wadai, wadai, wadai. Nah, jadi untuk sampai jam ini sanak lah, kurang lebih jam 6. Jam 6 sudah handak hibak dah untuk sampai muka Gang Taufik. Nah, jadi cuma mungkin buhan pian nang arah ke belakang tadi masih kawa ke Gang Mahabbah, masih kawa tadi tuh. Jalan gang arah ke Gang Mahabbah masih kawa aja. Inggih. Itu aja dulu infonya, minta rela ulun lawan buhan pian sabarataan, silahkan nonton di channelnya Ar-Raudhah TV. Nah, mungkin sekian dulu informasi dari ulun, minta rela lawan buhan pian sabarataan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.